Ja jestem X-Rąbek Kostki, a to pierwszy odcinek z Hill Clip Racing. Tak, dzisiaj sobie będziemy jeździć takim fajnym autkiem. Big Finger, coś takiego. Zobaczymy, jak to jeździ. Polecam ściągnąć tą grę, ale lepszy jest Hill Clip Racing 2. Wow. Się przejdę taki ulepszony taki na góry. Chyba bym się przewrócił. I bym nie dał rady. Uwaga, uwaga. To chwilę, czy uda mi się? Wow, udało się. O nie, bym wpadł prosto. O, mocny jest. Ty, ja takie autko w prawdziwym życiu. No, on jest dobry na górę takie. Pa, jak na jednym kole jadę. Dobrze, się nie będę popisywał. O! Dobra, udało się. Uwaga, uda się? Bez ochronki nawet. Udało się. Ucho, on się teraz nie wpychnie, tak jak jak motorek taki. Nie dojedziemy. O, ale fart. Piszcie w komentarzach, jaki mam challenge zrobić. Mogę. Na przykład, nie wiem, zebrać 1 000 000 monet. Mogę robić takie challenge. No i tu już się nie dało rady. Dobra. Może ulepszę sobie to. Jeszcze raz ulepszę. Tylko nie będę ulepszał. O. Jeszcze troszkę. Tysiąc widzę tu zebrałem. 2500. No akurat, ale dobra. Lecimy. No możecie też wbijać na kanał Team Karol, Oscar i Oscar Studio i No Life. Jak wam mówiłem, tam pod którymś filmikiem macie w opisie ich nazwy kanałów. Nie zapomnijcie udostępnić swoim kolegom film, który teraz oglądacie i resztę filmików i dać lajka pod filmikiem i subskrypcję. To mnie zmotywuje do dalszego nagrywania. Nie mam już paliwa. Słabo. Ale mogę ulepszyć. I jeszcze paliwo ulepszę jeszcze raz. Dobra. Ulepszenie paliwa to jest to, żeby mi mniej spadało. Ale tak szybko mi spada przy tym aucie. Dobra, lecimy. Jak słyszycie takie dziwne odgłosy, to nie przejmujcie się tym, bo to mój kot. Wow. Dobra. Siup. Szybko flipa zrobimy. Nawet wyrównaliśmy. Jeszcze jednego? O, jeszcze jednego.
Nie, nie zrobię. Aj. Dobra. Co by tu ulepszyć? Ochronkę ulepszam. Bo mam na 2 ją. I bum. To potrzebne na 2 uderzenia. Na 3 uderzenia się niszczy. Zobaczcie, sobie sprawdzimy to auto na treningu wojskowym. Bym uderzył. Jak jest takie auto, te podgórki? O, bez problemu niszczy to. Nie wiem na co to, więc nie powiem. Jeszcze będziecie mi wpisać w komentarze, że jestem głupi jakiś. No i piszcie w komentarzach, co mam zgrać na telefon, to wtedy nagram. O Boże. Polecam ściągnąć tą gierkę. Fajna jest nawet. Cięcie, już koniec nagrywania, już jestem. Koniec tego. Koniec cięcia. Bo moja mama weszła do pokoju. Więc sorki. Nie chciałem. Jeju. Hop. O, na 3. Widać. Dobra. Teraz sprawdzimy na... Spróbujemy na grocie. Zobaczymy, czy się zmieści w ogóle. On się nie mieści. A on się w ogóle nie mieści. To jest trochę... Po co robią takie duże auta, jeśli się nie mieszczą? $500 coinsów zebrałam. O, pobiłem rekord. I tyle samo kasy. Dobra, teraz spróbujemy na... O porze roku. Dobra, to sprawdzę. No są takie górki. Są też górki w dół. Wow. Hop, hop. O Jezu, nie, dobra, udało się. Aha. Trochę zniszczyło, ale to nic. Trochę ochronki nam spadły. Teraz te takie piłki plażowe nam nic nie robią. Co normalnie przejeżdżam. O, udało się? O, udało się.
Oho, ale fart. Jeszcze jedno uderzenie i biegniemy. Czyli zginiemy. Uwaga, i to najgorsze. O! O! O nie! Wow! Co to było? Może nie zdążymy. Uwaga, i jedziemy na zimę. To będą kostki lodu. O! Rozwalenie jednym hitem. Czyli jednym uderzeniem. Chyba nie dam rady przejść jednego roku. Ja, ukończyliśmy jej pierwszy rok. O ja, tego się nie spodziewałem. Wow. Sorki, ale coś pisałem koledze. Tak, wiem, teraz tracę. Tak, nie miałem paliwa. Dobra, jeszcze... No albo dobra, nie chcę mi się już. O Jezus. Nie. LOL. Aj. Dobra, to na tym uderzeniu to na tym uderzeniu kończymy, więc ja się z wami żegnam. Narka.